السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستحدي ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئة أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كنا محدثات بدعة وكنا بدعة ضَنَانَ وكنا ضنانة في النار أيها المسلمون معاشر المسلمين إباد الله رحمني ورحمكم الله والحمد لله سنتيسا Tidak bosan-bosannya kita senantiasa bertahmid kepada Allah, memuji Allah. Dikarenakan banyaknya nikmat dan karunia yang Allah tabaraka wa ta'ala berikan kepada kita setiap harinya. Yang mana nikmat itu semuanya adalah datangnya dari Allah. Kita bayangkan saja suatu satu nikmat, nikmat di antara nikmat iman Allah adalah nikmat bisa mengedipkan mata. Yang mana Terkadang mengedipkan mata ini nikmat yang disepelehkan atau nikmat yang terlalaikan untuk kita mensyukurinya. Padahal apalah jadinya kalau mata yang kita miliki tidak bisa ditutup atau berkedip sehingga terus terbuka maka kesengsaraanlah yang dia yang dia rasakan. Yang mana semua nikmat yang kita rasakan adalah datangnya dari Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Apapun nikmat yang kita rasakan kecil maupun yang besarnya adalah datangnya dari Allah. Dan juga firman Allah, sesungguhnya nikmat Allah itu sangat banyak jumlahnya. Bukti banyaknya nikmat Allah di antaranya adalah nikmat bisa Bernapas Bisa menghirup udara Kemudian bisa mengeluarkannya kembali. Cobalah kita bayangkan sekarang jika kita bernafas kemudian tidak bisa mengeluarkannya kembali. Atau kita bayangkan menghirup udara kemudian tidak bisa dikeluarkan. Maka alangkah sulitnya dan sakitnya ketika seseorang tidak mampu mengeluarkan udara yang dia hirup setelah dia menghirupnya bernafas dengannya. Yang mana nafas manusia setiap harinya jumlahnya sangat banyak, mungkin dalam sehari semalam bisa mencapai 30 ribu bahkan bisa lebih, dan itu menunjukkan besarnya nikmat Allah Taala kewatana. Allah Taala bukan hanya sekedar memberi nikmat, bukan hanya sekedar memperbanyak nikmat, tetapi Allah juga disebutkan di dalam Al Quran menyempurnakan nikmat yang dia berikan. Jadi nikmat yang Allah berikan selain banyak juga sempurna. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Qur'an, "Wa asbighu 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah." Dan Allah Tabaraka wa Ta'ala menyempurnakan nikmatnya untukmu zahiratan wa batinah yang lahirnya maupun yang batinnya. Jadi nikmat Allah jumlahnya banyak. Kemudian disempurnakan lahir dan batinnya. Maka sepantasnya lah kita semua sebagai manusia hamba yang pandai berterima kasih bersyukur kepada Allah untuk mentaati Allah, untuk menjalankan perintah Allah dikarenakan kalau kita Seandainya diberi tarif oleh Allah, diberi tarif oleh Allah atau diberi harga atas nikmat yang kita lakukan atau disuruh membayar setiap nikmat yang kita rasakan, pastilah tidak ada satu pun manusia yang mampu membayarnya dikarenakan mahalnya nikmat Allah tabaraka wa ta'ala. Masyaallah muslimin ibadah ya, Allah, jemaah sekalian yang menubuhi Allah subhanahu wa ta'ala merahmatinya. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam hadis qudsi tentang dosa yang paling dibenci oleh Allah tabaraka wa ta'ala atau dosa yang menyebabkan manusia dimasukkan ke dalam siksa nerakanya. Yang mana diriwayatkan dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu Rasulullah pernah mengatakan Iaqulu Allahu Ta'ala Allah Tabaraka wa Ta'ala ta berfirman dalam hadis qudsi Li ahwani ahli nar Allah pernah mengajak bicara penduduk neraka yang paling ringan siksaannya Azaban yawma qiyamah Lau anna naka ma fil ardhi min syai' akunta taftadibi akunta taftadi Allah bertanya kepada penghuni neraka pada Yaumul Qiyamah pada hari kiamat yang paling ringan siksaannya dengan sebuah pertanyaan yang pertanyaannya adalah apakah atau jika dirimu memiliki dunia beserta isinya kemudian dengan dunia beserta isinya itu bisa menebus atau membayar agar dibebaskan dari siksa neraka yang paling ringan ini apakah engkau mau menebusnya apakah engkau mau membayarnya dengan dunia tersebut fa yaqulu na'am maka penghuni neraka itu menjawab na'am tentu kami akan bayar ya Allah walaupun dengan bayaran sepenuh bumi atau sebesar bumi beserta isinya Begitulah berharganya keselamatan di hari kiamat. Begitulah mahalnya keselamatan di hari kiamat sehingga dunia dan seisinya mau dia bayar yang penting selamat, itu pun kalau dia memilikinya. Sekarang kita saksikan diri kita masing-masing terkadang kita mengorbankan akhirat kita hanya untuk mendapatkan sedikit uang. Kita korbankan akhirat kita untuk sedikit mendapatkan jabatan. Kita korbankan agama kita hanya sedikit untuk mendapatkan seorang perempuan. Padahal nanti di hari kiamat jangankan yang sedikit, dunia pun kita korbankan untuk keselamatan. Tetapi giliran di dunia untuk yang sedikit kita korbankan keselamatan, keselamatan kita. Maka Allah tabarak wa ta'ala setelah mendengar jawaban penghuni neraka ini Allah mengatakan arattu minka ahwanu min hadha Sesungguhnya aku kata Allah dahulu semasa dirimu hidup di dunia aku meminta sesuatu yang jauh lebih ringan daripada dunia dan seisinya Allah meminta kepada kita bukan uang yang banyak Allah tidak meminta kepada kita jabatan yang tinggi. Allah tidak meminta kepada kita harta yang melimpah. Allah tidak meminta kekayaan yang ada pada manusia. Allah menyebutkan aku meminta sesuatu yang sangat ringan. Apa permintaan tersebut? Allah mengatakan Allah tushrika bi syai'a. Aku hanya meminta kepadamu untuk tidak menyekutukanku. Aku meminta kepadamu untuk tidak menyekutukanku menjadikan tandingan-tandingan buatku atau berbuat kesyirikan kepadaku fa baita in at inna tetapi engkau justru melanggarnya engkau justru lalai daripadanya dan akhirnya dirimu menyekutukanku berbuat kesyirikan dan menjadikan tandingan-tandinganku disebutkan oleh Allah tabaraka wa taala. Maka kalau kita baca hadis ini, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, seakan-akan cuma satu penyebab masuk neraka. Seakan-akan hanya satu dosa yang menyebabkan penghuni neraka yang masuk neraka ini yang paling ringan, seakan-akan hanya satu yang menyebabkan dia masuk neraka atau hanya satu dosa yang menyebabkan dia disiksa dalam neraka yaitu berbuat kesyirikan. Padahal kalau kita sekarang ditanya, penyebab masuk neraka itu sedikit atau banyak? Jawabnya banyak. Bisa juga durhaka dengan orang tua, bisa juga dengan berzina, bisa juga dengan mencuri, bisa juga dengan melakukan dosa-dosa yang ratusan bahkan bisa ribuan banyaknya. Tetapi dalam hadis ini Allah menyebutkan seakan-akan penyebab masuk neraka itu hanya satu saja yaitu kesyirikan kepada Allah. Ini kata para ulama menunjukkan satu dosa yang paling ditakutkan hendaknya oleh manusia adalah dosa kesyirikan. Ternyata dosa inilah yang paling dinilai oleh Allah dari seluruh dosa. Makanya Allah menyebutkan dalam hadis ini Seakan-akan hanya satu penyebab masuk neraka itu adalah kesyirikan, tidak ada yang lain. Allah mengatakan aku tidak meminta kepadamu lebih daripada dunia. Aku aku meminta kepadamu sesuatu yang lebih ringan, jauh lebih ringan daripada dunia, yaitu hanya meminta tidak berbuat syirik. Dan engkau melanggarnya dan akhirnya engkau masuk ke dalam neraka Allah tabaraka wa taala dan ini menunjukkan besarnya dosa kesyirikan dan dosa yang paling diperhatikan oleh Allah dan dosa yang paling bisa memasukkan seseorang ke dalam siksa neraka Allah tabaraka wa taala dan dosa ini adalah dosa yang bisa mengekalkan pelakunya dalam siksa neraka Allah tabaraka wa taala maka pada kesempatan kali ini kita lanjutkan kajian pada pertemuan Senin yang lalu yaitu mengenai dosa yang mengekalkan seseorang di dalam neraka yang pertama adalah syirik besar yang kedua adalah kufur besar yang ketiga adalah kemunafikan yang besar kalaulah ada seorang muslim ada seorang mukmin yang selamat dari tiga macam dosa ini maka insyaallah dia pasti masuk ke dalam surganya Allah tabaraka wa taala dan bisa jadi Allah akan mengampuni seluruh dosanya. Yang penting bukan tiga jenis dosa yang kita sebutkan ta? tadi. Dikarenakan besarnya tiga jenis dosa ini, maka tiga dosa inilah hendaknya yang pertama kali seseorang pelajari, seseorang hindari dan selamatkan dirinya dari darinya. Dan pada pertemuan yang lalu kita telah sebutkan di antara syirik besar yang pertama adalah berdoa kepada selain Allah tabaraka wa ta'ala meminta kepada selain Allah tabaraka wa ta'ala memohon kepada selain Allah tabaraka wa ta'ala sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Ahqaf ayat yang kelima sampai ke enam wa man adallu mimman yad'una min dunillah man la yastajibunahu ila yaumil qiyamah Maka siapakah yang lebih sesat yang lebih sesat daripada orang-orang yang berdoa kepada selain Allah yang mana selain Allah itu tidak bisa mengabulkan permohonan yang mana selain Allah itu tidak bisa mengabulkan permohonan sedikit pun sampai hari kiamat dan selain Allah itu lalai dari doa mereka dan yang selain Allah tersebut yang mereka meminta doa kepadanya nanti di hari kiamat akan menjadi musuhnya akan mengingkarinya akan mengingkari para pemujanya dan orang-orang yang berdoa berdoa kepadanya kalaulah ditanya mengapa berdoa kepada selain Allah ini dosa yang besar bahkan dosa yang sangat dibenci oleh Allah bahkan dosa yang bisa mengekalkan pelakunya di dalam neraka. Jawabnya yang pertama dikarenakan doa adalah ibadah yang paling Allah Tabaraka wa Ta'ala cintai. Maka ketika ibadah yang paling Allah cintai dipalingkan kepada selainnya, maka jadilah perbuatan itu adalah perbuatan yang paling dibenci oleh Allah. Paling dibenci oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala Kalaulah kita lihat ibadah salat yang mana ibadah salat itu termasuk ibadah yang paling Allah cintai. Bahkan termasuk dari rukun, rukun Islam. Ternyata di dalam ibadah salat dipenuhi dengan ibadah. Mulai dari Allahu Akbar sampai salamnya adalah ibadah. Bisa jadi ibadah, doaul ibadah atau di dalamnya ada doaul masalah. Alasan yang kedua, kenapa berdoa kepada salin Allah ini dosa syirik yang paling besar? Dikarenakan perbuatan seperti ini adalah perbuatan yang tidak memakai, tidak menggunakan akal sehatnya. Bagaimana dikatakan seseorang itu berakal? Padahal dia sudah diberi akal oleh Allah Tabaraka wa ta'ala. Meminta kepada makhluk yang tidak bisa berbuat apa-apa. Bahkan sebagian manusia meminta kepada mayat yang sudah mati ini menunjukkan kebodohan di atas kebodohan kerusakan di atas di atas kerusakan Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah beliau mengatakan di antara bentuk kesyirikan adalah meminta kebutuhan-kebutuhan kepada mayat-mayat orang-orang saleh yang mana mayat-mayat tersebut tidak bisa mengijabahi dan mengabulkan doa doa mereka. Padahal yang diperintahkan di dalam Islam ketika kita berziarah kubur bukan justru minta doa kepada penghuni kubur, tetapi yang benar adalah disebutkan dalam hadis Nabi justru yang hiduplah yang mendoakan kebaikan kepada penghuni kubur. Penghuni kubur Bukan malah yang hidup minta doakan kepada orang yang sudah mati di kuburan. Dan inilah bertolak belakang dengan akal sehat seseorang. Dengan ilmu agama ini. Dan dengan apa yang Allah Tabaraka wa Ta'ala syariatkan, perintahkan atas hamba-hambanya. Kemudian, kita sebutkan pada kesempatan kali ini. Tentang tiga macam model doa. Tiga macam bentuk doa dan status hukum doanya masing-masing. Apa status hukum doanya? Yang pertama adalah seseorang berdoa dengan bentuk atau model meminta langsung kepada orang soleh yang telah meninggal. Meminta langsung kepada orang soleh yang telah meninggal. Contohnya, misalnya ada seseorang mendatangi kuburan. Yang pastinya umumnya kuburan orang soleh... orang wali yang dianggap wali. Atau wali-wali yang sudah meninggal dunia. Kemudian setelah dia mendatangi wali-wali tersebut. Atau kuburan-kuburan orang soleh tadi. Dia berdoa ke kuburan tadi. Dengan mengatakan. Wahai wali, wahai orang soleh yang sudah meninggal di kuburan ini, berikan kepadaku anak dan mudahkan aku untuk melunasi hutang hutangku, Ma dan atau sembuhkanlah penyakitku. Jadi dia berdoa, langsung meminta kepada orang soleh atau wali-wali yang sudah meninggal dunia. Kalau kita melihat contoh doa tadi Jelas bahwasanya doa ini meminta kepada selain Allah Meminta kepada penghuni kubur yang sudah mati Akan tetapi Jika kita bertanya Apakah Kepada pelakunya Si pelaku akan memberikan dalih atau alasan Jadi kalau kita tanya kepada pelaku yang berdoa kepada salian Allah ini ketika kita tanya dia akan menjawab dan memberikan alasan-alasan di antara alasannya dia mengatakan memang kami berdoa kepada wali-wali atau berdoa kepada orang soleh di kuburan akan tetapi kami tidaklah demikian dan wali-wali ini kami keyakini hanya sebagai perantara saja dalam doa kepada Allah. Karena kami tidak meyakini bahwasanya wali yang bisa mengatur alam alam semesta. Jadi ketika mereka meminta kepada penghuni kubur dengan mengatakan wahai penghuni kubur mudahkan rezeki kami mudahkan anak mudahkan untuk melunasi hutang kemudian dianggap perbuatan itu salah mereka menjawab, kami hanya meyakini wali-wali itu hanya sebagai perantara saja, bukan pengabul doa. Maka ini adalah dalih atau alasan mereka agar tidak disalahkan. Jadi itu alasan mereka ketika kita mengingkari kesalahan doa mereka di sisi kuburan wali yang telah meninggal dunia. Jadi intinya, orang yang melakukan kesyirikan ketika mereka disalahkan, mereka akan mencari pembenaran. Akan mencari alasan-alasan bagaimana alasannya diterima. Dan bagaimana yang terkesan yang menyalahkan itulah yang salah. Dan inilah sifat manusia yang susah untuk bertaubat. Ketika disalah berdalih cari-cari alasan dikatakan kenapa kamu tidak solat macam-macam alasannya kenapa kamu mencuri macam-macam alasannya kenapa kamu korupsi misalnya macam-macam alasannya berdalih tidak mau disalahkan maka orang yang salah tidak mau disalahkan dan mencari-cari pembenaran maka hidayah itu akan sulit masuk ke dalam hatinya yang akhirnya yang bercokol itu kesesatan dan penyimpangan yang kuat mengakar dalam dalam hatinya. Maka kita jelaskan tentang model doa yang pertama ini bahwasanya bentuk doa yang semacam pertama ini tidak lepas dari dua kemungkinan. Yang pertama kalau ada yang mengatakan wahai wali di kuburan sembuhkan penyakitku maka doa seperti ini bisa jadi dia meyakini wali wali yang ada di kuburan tadi itu memiliki kemampuan bisa menyembuhkan ini kemungkinan yang pertama dia meyakini wali-wali tadi memiliki kemampuan bisa menyembuhkan ini kemungkinan yang pertama. Kemungkinan yang kedua, jika ada yang mengatakan wahai wali yang di kuburan, sembuhkan penyakit kami. Doa yang semacam ini ada kemungkinan yang kedua, kemungkinannya adalah orang yang berdoa meyakini bahwasanya wali itu hanya sekedar perantara saja. Sekedar peran perantara atau pemberi syafaat agar doanya atau kesembuhannya segera disembuhkan oleh Allah. Ini dua macam kemungkinan yang terjadi dari model doa yang pertama. Adapun kalau ditanya apa beda yang pertama dengan yang kedua tadi, Semuanya adalah kesyirikan yang besar Dan ini banyak terjadi Kita saksikan sekarang ada sebagian orang Saking dia mengkeramatkan kuburan Kuburan itu dibikinnya lebih megah dari rumahnya Saking mengkeramatkan kuburan Kuburan itu dikasihnya kelambu Padahal dia sendiri di rumah tidur tak pakai kelambu Ini menunjukkan kurangnya akalnya kurang sehat akalnya dan alhamdulillah kita pernah menyaksikan secara langsung sehingga bukan hanya sekedar berita kita pernah menyaksikan dengan mata kepala tentang kuburan yang dikelambu seakan-akan kuburan itu adalah orang yang sedang tidur masih hidup yang bisa digigit nyamuk atau yang semisalnya ini ini model yang pertama dari model doa yang sering terjadi Kemudian model doa yang kedua adalah seseorang berdoa meminta didoakan oleh orang yang meninggal dunia. Kalau yang pertama tadi dia berdoa kepada orang yang meninggal. Kalau model yang kedua ini dia perintahkan dia perintahkan wali di kuburan tadi untuk mendoakan dirinya. Misalnya dia mengatakan, dia mengatakan mungkin dengan ucapan, Wahai wali, wahai orang soleh yang ada di kuburan ini, doakan saya kepada Allah. Doakan saya kepada Allah agar saya mudah sembuh dari penyakit atau yang semisalnya. Maka model yang kedua ini, contohnya seseorang yang datang ke kuburan. Kemudian setelah dia sampai di kuburan wali tadi atau kuburan orang soleh tadi, dia meminta kepada penghuni kubur tadi agar penghuni kubur orang-orang wali tadi mendoakannya kepada Allah agar mendoakan hutang-hutangnya lunas, agar mendoakan penyakitnya sembuh. Misalnya, wahai wali, mohonkan kepada Allah mohonkan kepada Allah agar Allah taala memberikan kepadaku anak atau kesehatan. Jadi dikarenakan orang yang masih hidup ini dia tidak percaya diri dengan doa dia. Dia tidak punya keyakinan bahwasanya doanya dikabulkan oleh Allah. Akhirnya dia minta tolong kepada penghuni kubur agar berdoa kepada Allah memberikan anak kesehatan atau memberikan kemudahan dalam urusan dia. Dan yang seperti ini, seperti ini banyak terjadi dan terkadang kaum sebagian kaum muslimin tidak menganggapnya sebuah sebuah kesalahan padahal yang seperti ini sebagian ulama memasukkannya dalam syirik besar. Sebagian ulama memasukkannya dalam syirik besar. Maka model yang yang kedua ini terjadi perselisihan para ulama ada yang mengatakan model yang kedua ini belum masuk dalam syirik besar model yang kedua ini sebagian ulama tidak memasukkannya ke syirik besar tetapi sebagiannya memasukkan ke dalam syirik kecil memasukkan ke dalam syirik kecil tetapi besar uh, tetapi hal ini bisa mengantarkan kepada perbuatan syirik, be, syirik besar maka hendaklah seseorang meninggalkan perbuatan yang seperti ini karena bisa mengantarkan kepada perbuatan yang syirik besar dan minimalnya terjatuh dalam perbuatan syirika, syirik kecil. Kemudian yang terakhir adalah bentuk model, model yang ketiga seseorang berdoa kepada Allah dengan menyebut pangkat kedudukan jabatan kemuliaan orang soleh tertentu. Menyebutkan pangkat kedudukan jabatan kemuliaan orang soleh tertentu. Model ketiga ini adalah seseorang berdoa kepada Allah dengan menyebut pangkat kedudukan kemuliaan jabatan orang-orang soleh tertentu. Misalnya, dia mengatakan Ya Allah Ya Allah dengan kemuliaan Syekh Abdul Qadir misalnya Atau dengan kemuliaan Imam Ash-Syafi'i Atau dengan kemuliaan Guru saya Atau juga dengan kemuliaan Nabi Mu Ketika dia mengatakan Ya Allah dengan kemuliaan Nabi Mu Atau Syekh Abdul Qadir Atau yang semisalnya Berilah aku anak kesehatan kesembuhan. Berilah aku anak kesehatan atau kesembuhan. Atau dia pakai doa-doa kedudukan yang lainnya. Maka status model doa yang ketiga ini. Ini disebut dengan doa yang bida'iyah. Atau tawassul bida'iyah. Cara cara mencari perantara yang menyimpang dalam berdoa atau tawassul yang menyimpang dalam berdoa dan cara yang seperti ini uh, adalah cara yang yang berlebihan yang juga bisa mengantarkan kepada kesyirikan Ketua, kata para ulama hukumnya yang ketiga ini dia tidak sampai pada derajat kesyirikan dia tidak sampai derajat kesyirikan hanya sampai pada derajat kebidaahan. Kecuali kecuali model yang ketiga ini doanya diiringi dengan keyakinan syafaat syirkiyah. Jadi dalam pembahasan doa ini akan baik pemahaman seseorang kalau dia benar-benar paham masalah tawassul. Yang kedua, dia benar-benar tak paham masalah syafaat. Kalau dia sudah paham dengan baik tawassul dan syafaat, insyaallah dia akan bisa membedakan mana doa-doa yang syirik besar, mana doa yang syirik kecil, mana pula doa yang pada pada taraf kebidaahan atau penyimpangan. Maka inilah tiga macam doa yang sering terjadi yang harusnya kita pahami dan jangan sampai kita masuk kepada salah satu dari tiga ini atau masuk kepada ketiga-tiganya dikarenakan doa ini tidak bisa dilakukan secara serampangan semaunya atau sesuai dengan perasaannya atau sesuai dengan anggapannya berdoa kepada Allah adalah syariat yang agung dan syariat yang agung tentunya ada aturannya dari Allah tabaraka wa ta'ala maka tidak boleh seseorang berdoa semaunya sendiri dengan caranya sendiri dengan perasaannya sendiri hendaknya dia berdoa sesuai dengan tuntunan syariat yang diturunkan oleh Allah diwahyukan oleh Allah dan sesuai dengan doa yang telah dibimbingkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pembahasan doa ini lumayan panjang dan lebih kurang bisa menghabiskan lima kali atau enam kali pertemuan dan dan kita harap kaum muslimin bisa memahaminya dengan baik mungkin tidak paham hari ini bisa jadi besoknya atau besoknya lagi dan hendaknya kita berdoa kepada Allah untuk meminta pemahaman yang baik tentang agama ini. Karena baiknya pemahaman seseorang tentang agama ini adalah jalan yang memudahkan dia untuk menempuh jalan yang lurus, jalan yang Allah tabaraka wa ta'ala ridhoi. Dan mudah-mudahan yang singkat ini bisa diambil faedahnya dan bisa sedikit memberi bimbingan kepada kaum muslimin, mukminin dan mudah-mudahan Allah tabaraka wa ta'ala mematikan kita semua selamat dari segala macam bentuk kesyirikan dan mematikan kita semua dalam dalam keadaan husnul khatimah dan dalam keadaan beriman kepada Allah tabaraka wa ta'ala wallahu a'lam bisawab kita cukupkan sampai di sini kajiannya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ina ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh